Nawr dyma i chi nawr beirniadaeth y stand-up. Diolch yn fawr i chi gyd nath gysylltu yn y stand-up, a nes i mwynhau eistedd lawr a gwrando arno chi gyd, a fe nes i werthu. Ni sy'n bwysig yn fe, nes i werthu. Eto, o'n i'n edrych am rhywun oedd yn perfformio i stand-up, rhywun oedd yn i weld yn mwynhau perfformio stand-up, a fi'n gwybod bod hi'n anodd, dim cynulleidfa, a falle dad a mam yn ffilmo chi. Felly, o'n i'n edrych am rhywun oedd yn dal y perfformiad o dechrau i'r diwedd. Hefyd, yn y sgript, o'n i'n licio dilyniant. Bod yna ddilyniant i'r storiau, bod y stand-up yn dechrau a bod hi'n mynd i rywle wrth fynd o A i B, o'n i yn hoff iawn o dilyniant, a mi ges i fe. Felly, llongyfarchiadau i chi gyd am gystadlu. Dalwch ati, mae eisiau jokes yno ni, newedig yn y cyfnod hyn yn dy fe. Pam roedd y Malteser moyn mynd i coleg? Oherwydd roedd e moyn bod yn smarty. Beth yw enw dyn llaeth gweithaf yn yr Eidal? Mario Torri Bortelli. Beth sy'n llwyd a welen troi'n gwyn? Llygoden mewn freezer. Alla i enwi 6 peth sy'n cynnwys llaeth. Menyn, caws, iogwrt a tribilch. Knock, knock. Pwy sy'n na? Daf. Dyf pwy? Dyfala. Beth sy'n tyfu tan troi'n tarw? Moustache. Joc 1. Beth sy'n digwydd pan mae oer yn chwerthin? Mae'n crecio i fyny. Joc 2. Pan bod gwrach yn hedfan ar ysgub? Oherwydd bod y hwfer yn rhy drwm. Joc 3. Beth yw enw milkman gweithaf yr Eidal? Ifan Torri Bortelli. Joc 4. What did the right eye say to the left eye? I think something smells between us. Joc 5. What did the little corn say to the mama corn? Where's the popcorn? A joc ola. What is a tornado's favourite game to play? Twister. Siwmai, o'n i'n mynd i ni ventriloquist actor heddi, ond efo'r oll Covid a'r masks yma, sa'n credu bydde fe'n gweithio. Cyn y pandemig, dis i adre o'r ysgol, a gwrnodd mam i fi, Lois, be nes ti'n ysgyn ysgol heddi? Wedes i, yn amlwg dim digon, ma'n ymwneud fi mynd â fori to. Di Mawrth, gyddon ni test Gymraeg. Boring. Wrth gael y results, gofynodd Mrs Davies i fi, Lois, wyt ti wedi copio cari? Gofynes iddi, siwt o'n i'n gwybod bod fi wedi copio cari? Wedodd hi bod cari di ateb y cwestiwn cyntaf efo dim syniad, a finne di ateb y cwestiwn efo na fi chwaith. Gofynodd y prifathro i fi, Lois, wyt ti'n gwybod faint o athrawon sy'n gweithio yn yr ysgol yma? Wedes i, tua hanner nhw? Sôn am y prifathro, rwy'n mynd i ganu can i chi o'r enw Hit Hwyw Mr Pew. Hit Hwyw Mr Pew, yn eich siwt y sanes yw. Chi'n go smart i fod yn brifathro. Yn rheoli'n ysgol ni fel ffarmwr hefo'i gi, ni eich defau bach yn cael ein dofi. Y lockdown yma'n straen, yr holl waith yn dod online, y front room yw ein dosbarth ni.
Y cyfrifiadur ar y blinc, does dim gobaith I gael link, o dyna dreni mawr wink wink. A thrawon yn yr ysgol wedi troi'n celebs y sgrin, Mrs Davies yn bendant yw'r Queen. Un yn sgipo wrth gamu, un ar YouTube yn canu, ma' nhw griw bach eitha teidi wir I chi. Whit whiw, Mr Pew. Whit whiw, Mr Pew. Tira tan toc, welwn I chi... Helo a chroeso'r stand-up Tom. O bobl yn chwerthin pryd o'n nhw gysylltu job I fod yn stand-up comedian. Ond dwi'n ddim yn chwerthin nawr. Clywch hwn. Be chi'n galw dyn gyda gwyrain ar dyn ar dop ei ben? Cliff. Mae da fi un joc arall. So oedd dyn o Dregaron di mynd ar gwrs first aid. A gofynodd yr athro iddo, beth ydych chi'n neud oedd plentyn yn llygech oedd y drws ffrant? A di llawlan, fydden nhw'n mewn trwy'r ffenest. Diolch, tre. Hanes Johnny bach sydd â fi chi heddi. Oedd Johnny dipyn o gob. Un diwrnod oedd yn ysgol. Y gwers gyntaf o daearyddiaeth gyda Mrs Osa. Ac o Miss yn gofyn i'r dosbarth, pwy sy'n gallu dweud wrtha I, ble mae America? A Will, fi myth, yn pwyntio at Russia. Na Will, rhywun arall? Ac o dau, fi myth, ble mae America dau? Pwyntio at Australia. Na, dim cweith dau. Unrhyw un arall. Ac o Mari'n oed llawn, fi myth. Ond mae'n pwyntio at America.